tampi kan ngei. Ka pa peng zong hi a vun ba ngai cang la voi hnih tiang tiang caan siang tein a vun kan hoih i a kan pekmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A pakhatnak bik ah khan zeidah hal ka duh ti cun crusade na tuahnak ah hin a bik in zei topic khi dah na chim bik ti kha si. A ruang cu mi hi tahchunhnak ka vun lak a si ah khan cun Bawipa nih laksawng a kan pekmi le chim a kan fialmi hi aa dan cio caah khan cheukhat khamhnak thawngṭha chim in um, cheukhat pennak thawngṭha chim in um, cheukhat peknak thawngṭha chim in um, luatnak thawngṭha chim in um. Khatik ah khan a zei hi dah focus deuh in topic hi na chimmi a si timi te kha vun hal kan duh ka pa peng kai lawm. Kai lawm le kei hi thawngṭha kan rak chim ka hrawnghrang ah hin crusade le camping a hleice tein camping kan tuah tuk la mu. Camping kan tuah ahcun camping nih ai hmaithlak cemmi cu khamhnak thawngṭha a si. Le cucaah camping tuah ahcun nan theih bantukin Laitlang ahcun camping tuah ahcun sual kong hna ni thum chung cawn ti bantuk khakhan khamhnak ah luhpi ti kha camping formula si ko. Le tu zong hi Malaysia hi camping an ka sawm caah zarkhat ping si lai zarkhat follow up si lai i Rom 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 cakuat kan hman la le nikhat ni ni thum chung kha cu Rom dal khat dal hnih dal thum sual kong kan cawng ve ko lai le amah belte cu topic pakhat theng kha kalpi ka nei lo le topic pakhat te hi kalpi ka nei lo mi cu zei ruangah tiah cun atu kei hi Mizo nih siseh Falam nih siseh an ka sawm tuk tikah hin a hleice tein atu hnu thong hnih le pahra hnu le bang cun a Bible a cauk a cauk bak in chim hi kai timh peng. Le zeicahtiah cun Paul nih ca a kuat hna tikah hin velngeihnak khamhnak na thok lai. Cun Khrihfa nun ah a um peng lai. Cun Pathian nih a kan fialmi rian kha kan ṭuanvo kha a chim chih peng lai. Cucaah cun a cauk a cauk i kal hi thong hnih le pahra hnu cun biatak tein ka kalpi le na van ka halmi chung te ah khan Falam le Mizo nih an ka sawm tuk tikah hin anmah nih topic an ka thim caan a tam tuk. Tahchunhnak ah Efesa cakuat na kan cawnpiak lai, Galati cakuat na kan cawnpiak lai ti bantuk kha anmah nih an ka sawm ciami ah khan van request mi a tam tuk le kha an an kan request mi kha ka chim tawn. Cuti a si lo si le an ka request lem lo si le keimah nih a cauk a cauk bak i chim hi a herh cang tiah ka ruah caah hin kei nih peknak ti bantuk maw khamhnak ti bantuk maw tu na van chimmi luatnak ti bantuk maw pennak ti bantuk maw hei ti bantuk kha a hran tein ṭhen in ka kalpi lem lo le a ngaingai te ti ahcun a hleice tein peknak te hna hi cu ka chim bal lo hrimhrim pe law thluachuah na hmu la hei ti bantuk pe law la sit fei tu la ti bantuk te hna hi cu a chim zong ka chim lo hrimhrim zeicahtiah Jesuh chimmi zong si lo Paul nih a chim balmi zong a si hrimhrim lomi kha khi kan kalpi tuk atu ka chim lengmang bantukin dawtnak tein pek hmanh kan thiam lo caah khan cucaah zei subject cem thla ti kha keimah nih ka kalpi cemmi um lo amah belte cu ka duh bikmi cu a cauk a cauk ning tein duhnak caang pakhat te lak in topical sermon i kal thluahmah si lo khan atu zong hi a cauk a cauk tein cawn thluahmah kha ngai kai timh cemmi si tahchunhnak ah atu hi Efesa cakuat ka ṭial i cauk zong ka chuah i mah kha kha Efesa cakuat te hna khi dal khatnak le dal hnihnak ah khin kan tuah ṭuanmi tel bak loin Jesuh Khrih ruang i velngeihnak in kan comi laksawng khamhnak velngeihnak a chim lai. Dal khat in dal hnih mu. Dal thum tiang ah a chim lai i dal khat in dal thum tiang ah khin minung kan tuahmi tel bak loin zumhnak le velngeihnak thawng in Jesuh Khrih ah kan covo a kan chimh lai kan covo mu kan covo a kan chimh lai i dal li in dal ruk tiang khi cu Pathian fa a simi hna nih kan ṭuanvo a chim ṭhan lai. Cucaah covo lawngte chim peng kha a phung si lo. Ṭuan lawngte chim peng kha a phung si lo. Kha kan ram nih kan kalpi ning ah khan a cheu nih ṭuanvo lawngte an kan chimh tikah pulpit cungah velngeihnak thawngṭha um ti lo. Tuah ding le tuah lo ding lawngte kha ṭuanvo lawngte kha pulpit cungah kan aupiak cang. Khan mi nih kha an i fiang kho ti lo cu. Ahodah kha ṭuanvo lawngte chim khan ahodah piangthar kho la? Cucaah cun covo le ṭuanvo um. Cucaah Efesa khi ka chim lengmang mi cu dal khat in dal thum tiang ah khan zumhnak thawng i kan covo a kan chim hnu ah dal li in dal ruknak kha kan ṭuanvo a chim ko lai. Le kha bantuk kha kan ram zong nih a herh ka timi cu balance in tling tein chim thiam a hau. Peknak kong lawng te chim ti bantuk kha a um kho hrimhrim lo. A ngaingai te ti le bang cun nai biahal nan ka halnak ka chim cang. Mi nih Pathian dawtnak a hngalh taktak ahcun pe hlah tiah thlauh a pek ṭhiamṭhiam la. Pek tlak Pathian a si hngalh a pek tuk la. Mi nih Pathian dawtnak a hngalh lo ahcun na pek lo ahcun Pathian a pe hlei la lo. Cucaah peknak te hna cu a ngaingai ti ahcun Pathian dawtnak kan hngalh hnu ahcun kan covo fiang tein kan hngalh ahcun kan ṭuanvo kan hngalh hrimhrim lai. Cucaah ṭuanvo le covo kha then tuk in thawngṭha bia kha kalpi phung si lo tiah ka ruah caah atu zong theih ko a cauk a cauk tete in ka kalpi ciahmah i Pathian nih a ka dawt ve i thong hnih le pahra hnu le bang cun a cauk a cauk bak i chim kha kan ram zong nih a her ti an ti caah kei hi atu hi cu a cauk lawng te bakin ka kalpi mi si. Crusade camping ka tuah zongah atu zong si ko la camping si zongah mah kha he ai kaih deuh mi ka thim lai i Rom te hna ka thim lai i Galati te hna ka thim lai khati peng khan kei hi ka kal ko lai. A topic pakhat te kha lak in ka kal lem lai lo ee ti te kha a ka sawmtu chan nih an ka request belte ahcun an ka request mi te subject te kha kal lai i cucu si ko lai. Hello. Siseh ka pa peng a ṭha tuk. Thlarau lei rianṭuannak he ti phun khi teh na thawngṭha chim ah khin na vun telh pah ve tawn ma? Thlarau lei rianṭuannak he? Thlarau rianṭuannak he ti tahchunhnak ah thlarau laksawng hei ti bantuk thlarau rianṭuan holh theih lo revival hei ti kan in hal ciami ah khan ai tel ko na te khin nangmah nih teh thawngṭha na chim tikah teh khi khi deuh khin aupi ve tawn maw? Ka aupi ko. Amah belte cu thlarau laksawng kan theih dingmi cu mu thlarau laksawng le thlarau theitlai hi kan thleidan thiam hau. Kha a si ahcun pakhat te kan theih dingmi cu Laimi nih thil cu a intent, a purpose mu Pathian intent kha zeidah si? Pathian nih Thiang Thlarau a kan pek lio ah khan zeidah a intent mu zeidah ai tinh? Mah kha na theih lo ahcun, mah kha ka theih lo ahcun, zeitik hmanh ah Thiang Thlarau na co zongah khan na co sawhsawh a si. Pathian tinhmi kha na khen ṭung lo ahcun. Asiahcun ka van chim ta mu. Jesuh Thiang Thlarau kha a zummi pek ding a kan kamh ti. A kan kamh caah zeiti Thiang Thlarau kan pek hna lai. Thiang Thlarau nih cun zeiti zeizong vialte an cawnpiak hna lai. Kha Thiang Thlarau na comi kha a lam lawng na lampi i zeihmanh an cawnpiak ṭung lo ahcun an pekchan si ti lo cu. Thiang Thlarau nih khan zeizong vialte an cawnpiak hna lai. Asicun Thiang Thlarau cu zei? Cawnpiaktu Thiang Thlarau. Ti. Pahnihnak kha biatak chungah an hruai hna lai. Thiang Thlarau nih mu. Thiang Thlarau a kan pekchan kha a kan cawnpiaktu ding le biatak chung a kan hruaitu ding. Thiang Thlarau ka co ti i i lawmh ngai i biatak chung zongah luh hlei lo. Biatak chung zongah Thiang Thlarau nih a kan hruai lo ahcun kha Thiang Thlarau Pathian nih a kan pek chan kha a si ti lo cu. Atu ka chim pengmi si. Laimi nih atu Thiang Thlarau rianṭuannak kan chimmi hi a Thiang Thlarau pi kan conglawmh ngai le Pathian nih a kan pek chan kha kar hlan kan i timh ti lo ahcun a kan pek chan a intent cu a purpose taktak cu a main point kha zeidah si ti kha kan theih peng hau. Kha Jesuh nih zeiti Thiang Thlarau nih zeizong vialte an cawnpiak hna lai, biatak chungah an hruai hna lai kha an fimter hna lai ti cu Efesa ah a fim lomi hmanh kha an fimter hna lai ti. Cucaah Thiang Thlarau cu zei kan pianthar hlannak in pianthar hnu ah fim deuh deuh ding si. Thangṭhat zong ah fim tein thangṭhat ding si. Kha kha kei ka kalpi mi si. Thiang Thlarau a kan pek chan te kan hngal lo ahcun cun Thiang Thlarau laksawng kha nan ka hal ṭhan te ṭha lai te ka ruah i Thiang Thlarau laksawng ka van chim rih lai lo hi. Thiang Thlarau laksawng a kan pek lio zong ah hin zeidah ai tinhmi Thiang Thlarau thei tlai ding si. Thiang Thlarau thei kan tlai khawhnak hnga ding caah Thiang Thlarau laksawng a kan pek. Maw? Kha a si cun Thiang Thlarau laksawng cu Galati dal nga um. Dawtnak te hna, lawmhnak te hna, mi zawn ruahnak te hna mu. Kha cuti si ahcun holh theih lo ka neihmi zong, thawngṭha chim ka thiammi zong, mizaw ka damtermi vialte zong zei caah dah kha Thiang Thlarau laksawng kha a ka pek? Thlarau thei ka tlai khawh nakhnga ding caah a si. Thlarau thei ka va tlai ṭung lo i dawtnak hna ka neih ṭung lo ahcun ka holh thei lo cu dei darkhuang tum thawm men si. Van holh hmanh thiam ning law thlarau thei ka tlai ṭung lo ahcun Fiang ko lo maw? Mizaw zong damter kho ning law, mithi zong thawhter ning law, kha thlarau laksawng mithi ka thawhter khawhnak le holh thei lo ka holhnak nih khan khika i ai tinhmi thlarau thei a ka tlaiter cung lo ahcun ai tinhmi kha laksawng tiang si lo cu laksawng a kan pekmi kha thlarau thei kan va tlai khawhnak dingah khan si. Cucu Thiang Thlarau nih cu tampi chim kha na ka hal lo nan kan chim lai. Mi nih an ka hmuh ning khi Thiang Thlarau hna pom lo ka ruat cu holh thei lo a neimi pa ka si. Holh thei lo kha nei lo holh thei lo a neimi pa ka si hi. Asinain kan ram nih an kalpi ning holh thei lo le an kalpi ning cu bye bye bak si. Pathian nih a kan pek chan um. Zeiti holh thei lo a comi nih cun zeiti amah le Pathian kar ah thazaang laknak si a timi si. Midang ca zeihmanh ai sai lo holh holh thei lo kha. Cucaah thla kha cam kha cam kha cam lai i Pathian le keimah kan i pehtlai thazaang a lak khawh ding a si ahcun holh theih lo kha ka kan a chuak ko lai. Cucu aho caah keimah le Pathian kan i pehtlaihnak ca i thazaang laknak ding ca si. Holh theih lo kha midang thazaang peknak he zong ai sai lo. Zeihmanh ai saimi si lo. Kha kan kalpi ning kha a hmaan lomi si. Atu ah hin holh theih lo ka nei ti hi ho nih thei la lo. Ka rak holh lio a theimi ka hawi le taktak dah lo nih cun an thei la lo. Le holh theih lo hna pom lo bantuk lam hna pom lo bantuk an ka ruah le holh thei lo a neimi pa ka si. Asinain Thiang Thlarau nih a ka pek chan kha keimah le Pathian karlak kan i pehtlaihnak ding i thazaang laknak caah holh thei lo a kan pekmi si. Khakha cu tiang cu Thiang Thlarau rianṭuannak kong tawinak in na van ka halmi chungah maw ka lawm. Siseh ka papeng kan i lawm tuk fiang tuk hringhran le kan kalpi thluahmah ko la le kan kan caan zong kha van kal thluahmah ve caah khan question number pahnihnak cu um, Daniel cauk hrilhfiah na tuah hnawhchan le Efesa cauk hrilhfiah na tuah hnawhchan a ruang cun um, RCT RC i an IRC Bible i kei kha fianghlang tuk in ka theih lo ruangah khan kan hal hnawhchannak a si ruangah khan mu um, Apocrypha Apocrypha kanmah Bible in kan chim Kawl holh kan vun i hlan si ahcun Jiampe ti mah Jiampe khi khi chungah khin Zeiruah dah RC nih khin an va lak hnawhchan a si hnga, an pe hnga lo. Cun khi khi zei set khi dah Apocrypha khi zei set khi dah a va si hnga? I Apocrypha ahcun kei ka theih tawk ah khan cun Wisdom of Solomon hna khi aa tel ti cu si. Le zei set khi dah va si hnga nang nih teh khi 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 teh va hlathlai ding in le va hrilhfiah ding in khin teh na saih win sa maw? Hoi nan nak cun khi khi zei set dah a si hnga timi khi van theih ka duh khan. Se ka lawm. Apocrypha cauk hi Apocrypha cauk hi mu keimah zong nih ṭha tein ka rel. Ṭha tein ka rel le cun a fawinak tein tawi tein ka van in leh la le mu caan saupi lo in. Apocrypha cauk hi zeitik caan ah dah an ṭial ti ahcun Pathian silent period an ti mu. Kan van fiang khawhnak hnga ding caah Genesis in Biathlam sorry Malakhi kan ti lai cu ti. Genesis in Malakhi ah Pathian nih profet tampi a hman hna. Le kha Jesuh a rat hlan karlak kum zali karlak kha khakha Pathian nih minung a chawn ti lo. Jesuh Khrih in chawnh a kan timh cang caah kha karlak i Pathian nih minung bia a ruah lo karlak i ṭialmi si tam a tam u kha. Na van fiang thiam dak maw? Silent period timi Pathian le minung karlak mu. Oh, khakha a ruang cu zei ruang ah dah tam deuh nih hin kan pe le RC nih hin an lak theng timi te zong kha fian si la karlak. Oh si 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 le si le ka van chim la le mah kha pakhatnak cun a pahnihnak ah khan a dihlak in na rel ahcun khi tenglam tuanbia bantuk menmen mu a si kho lomi thil kha a tam tuk. A van fiang thiam dak maw? Bible ca i van khumh ding i mu a si kho lomi thil kha ti cawk lo a um. A ṭhami tampi a um ve mi lak chung khan a si kho lomi thil kha tam tuk a um. Le cu pinah atu kan Bible bantukin Pathian nih anih sinah a chim le ti bantuk si lo khan tuanbia bantuk sawhsawh i mu a kalmi thil kha a tam tuk caah mah kha kha Bible canon an rak tuah lio ah hi cu Bible caah pom awk tlak a si lo ve ti an rak timi chungin cianpe ah an rak chiah i le cucu RC nih an rak kalpi ve mi tu kha cu atu ka chim bantuk an nih kha an hei pom caah ti le atu ka chim bantuk an pom ti zong ahcun a dihlak te cu khi a dang an pom vialte cu an pom viar ve theng lo cu kha chung khan an lak chihmi an hei lak chih khomi hei ti vial khi si ko tawinak cun. Siseh, ka lawm a si ahcun vei lo kha tunai kan halmi kha Daniel cauk na ṭial hnawhchan le Efesa cauk na ṭial hnawhchan kha. Ti Efesa cauk hi cu tu zong hi Galati ka ṭial cuahmah ko le Galati hi cauk ṭial hi a har tuk le atu Efesa ka ṭialmi hmanh hi U Thawng Thluai te nuva nih an ka anmah tein an phaisa in an kan chuahpiak mi si le ting 70 hrawng a dih tikah khan Anmah ban in ka chuak si lo cu kanmah te man cu kan i chuah kho lo le keimah ka thlacamnak te ahcun Pathian nih a ka hngalter ve mi ka hmur ka kai ka chim khawh lomi hi Pathian nih nun a ka hlanh i tlam a va tlin khawh ahcun a biakam thar dihlak ka va ṭial kho lo hmanh ah Paul cakuat tal hi cu a dihlak in ṭial ve ning law ti ka duh. Zeicahtiah tu kan chim khawh lomi kan va thih le hmanh ah YouTube i a va ummi hna cu a va rawk te kho. Cun ca tal hin Pathian nih a ka hngalhter ve mi a hleice tein Paul cakuat dihlak hi cu ka nun chungah hin ṭial kho ning law ti kha ka duh. Le Rom zong hi an ka fial tuk nain kan tlawng tuk le cat-ṭial hi a har taktak ka tlawn tuk tikah hin mu. Atu ning te cun keimah nih cun 55 hrawng ka si hnu hi cun atu bantuk ka tlawng ti la lo ka ti. Le caṭial deuh hin kai la lai i a biakam thar ka nun chung in ka va ṭial khawh dih lo hmanh ah Rom sorry Paul cakuat tal hi cu ṭial thlu ning law ka duh hmailei caah ti kha kan miphun hna nih van thei ve hna seh ti kha ka duh i keimah nih kai hmuh ning le cucu ka van ṭial mi si le Daniel tu hi cu ka cawnpiaknak crusade ka tuahmi ka cawnpiaknak ah khan Falam lei ah voi tam ka chim caah khan an ka request tuk mi si le zeicahtiah vulei caan donghnak kong chim ning kha ai khat lomi tam leng luangmi cungah khan le mah kha Daniel le thlam nak biathlam ka chim man lo caah Daniel kong hin atu kha voili ka chim cang mu voili a tang mi zongah khan uknak Pathian uknak vialte le hmailei caan vialte hi Pathian kut ah um ning le Pathian tinh ning tein kan Bible ca ning in vulei vulei politics a kal ning atu American tiang le vulei caan donghnak ding tiang hi kan Bible ca i a rak um ning Pathian kut i a rak um ning kha fiang tein kan hngalh khawh nakhnga ding caah tiah vulei caan donghnak kong kha biakam hlun ahcun Daniel ah a fian cem caah khan Daniel kha ka van chimnak si a ca la bang cun ka tial kho lai lo i sermon tun ka van chimnak si. Siseh kan lawm kha comment ah khan zeitindah mah cauk kha kan ngah khawh ve hnga ti an nan ti caah khan na zuar maw asilo zeitindah an va ngah khawh ding si hnga kan ngah cio khawh Efesa maw? Na cauk na hrilhfiah na ṭialmi paoh kha. Na ṭial cangmi kha salai cu. Oh, Efesa hi cu tutan ah hin Malaysia le ca pai ukul kai ke ni Malaysia um mi ting lo nih cun an van hmu khawh theo la. Le atu Malaysia ka tlun hin lam a that ahcun Saiha Lawngtlai Saiha le Mizoram kan lut lai i Mizoram ah cahmi sinah ukul 30 cu ken khawh kai zuam lai i le USA ti bantuk a dang ka kua lo Australia um fawn cun Kawlram chungah cun uk thong hi an tuah nain Pathian thawng hi a dih lei ah a cang. Le US lei hi an ka hal tuk nain ka kuat khawh lo caah zahnih hrawng hrang US lei va kuat te ding si le ka chiah cu lo cu a um lo. Cuti si ahcun ka question ah ka vun kal ṭhan la le kan i lawm tuk hringhran. Le Pathian rianṭuan zong na si fawn tikah ti ka pa peng. A hi cu kei tuzan ka question hi cu personal lei kam deuh khi a si le biakku nih khan a Bible lei kam deuh kha cu ṭuanvo lak te ah khan cun comment nan ṭialmi zong kha kan rel piak dih ko hna ka question a dih hin biakku nih a vun tenh ṭhan te la comment nan ṭialmi kha timi kha vun chim ta ka duh. Le zeitluk in dah ti nangmah hi Pathian rianṭuan na si fawn tikah zeitluk in dah Pathian he relationship na neih ning a si? Zei khen in dah relationship na neih? Pathian hi zeitluk in dah caan na pek? Cun na chungkhar hi zeitin dah na hruai ning a si? Timi kha le cucun a pathumnak ah ka question kha ka vun tlang ka vun kawp dih la la ti caan zong a vun kan daih lo sual la ti khan thlarau lei puitling kan si khawhnak dingah hin tuah le cawn a herh ko tiah na ruahmi zong kha van kan chim chih law cun Pathian nih a kan pekmi covenant si lo in nawlbia si lo in nawlngaihnak hi zeitluk in dah a rak biapit nawlbia si lo nawl pek zong si lo in nawl nawlngaihnak timi hi thlarau lei ah hin zumtu nun ah hin zeitluk in dah a biapit ve timi kha vun kan chim chih law mah question pathum te kha si la kai lawm. Aw. E keimah le Pathian kan i pehtlaihnak hi cu zei ka ti lai khi tampi chim ding um lo. Le kei hi Pathian nih hin a thim bak in a ka thim ve le a ka kawh ve le a ka thim i a ka kawh lo ah hi cun pastor rian ṭuan ci cu a tim in kai tim bal bak mi si lo. Ka nu nih hin an ngakchia tein Pathian rian ṭuantu dingah kan ti ti ka lu cung i kut chuan i thla cam hmanh ah hin ka nu kut hna ka rak lak piak tawn i cuti ka duh bak lo i pastor chungkhar ṭhangmi kan si tikah pastor sifah a thei tukmi ka si caah khan kai thim bak lomi kha Pathian nih ka lu le ka taw kha le ka khel ah ka leh le Pathian rian ṭuan ka um le Pathian he kan i pehtlaih ning tu cu ka rak pianthar khawh ka in Bible sianginn kan kai hi Pentecostal sianginn ah kum li a kaimi ka si caah kan van pianthar ka bak in Pentecostal movement kan van luh tikah hin atu holh thei lo holh te hna rawl ulh te hna ti bantuk kha pin tuk khin kan rak kalpi le Pathian nih ka hmang seh ti rumro kha mino lungthin he mu kha hrawng hrang kha kan emotion kha fak tuk in kan rak kalpi le kha lio kha rawl ka ulh cem lio caan si ka bo ah hin mu rawl ka ulh cem lio caan cu BTA kan kai lio thawng sim kan i thok ka BTA kan van dih ka ti bantuk kha le crusade tuah pah te hna hin ninga te hna kan rak ul pah khin kan rak tuah le kha kan emotion kha a rak fah tuk tikah khan atu tiang kan paw te hna kha khi kan chia le ṭha thleidan khawhnak kha a rak i din. Tuni na van ka halmi ah khan nun cawn timi zong ah khan mu zeitiang dah Khrihfa kan nun kan cawn lai ti ah khan kan theih dingmi cu atu ah Thiang Thlarau nih ai tinh bikmi ka chim lengmang mi cu Thiang Thlarau nih ai tinh bikmi hi na chia le ṭha thleidan khawhnak ka chia le ṭha thleidan khawhnak ṭhawnter seh. Kha atu cu kan i thawk ka khan kan emotion kha fak tuk in khi usa kan rak pek tikah khan kan chia le ṭha thleidannak kha rak i din cu. Amah belte Pathian nih a rak kan sermi kan thahri kan pawpi kal ning vialte kha amah a kal ning in a kal tikah kan emotion kha fak tuk in kan kalpi rawl hna kan rak ulh tuk tikah kan paw te hna kan hin ni tiang kha kan ciam ai kha a ṭhi. Le ka chimmi cu cucun Bible ca hi ka rak rel tuk i kan inn hi le pan song inn dot hnih si i ka thaw bak hin inn cungah Bible ca hi ka rel tuk i bi ka kai lio hrawng a rel bak hin ka rel tuk tikah hin thaithawh ka ei le ei lo ka thei lo le thaithawh hna nak ka ei tak le ka nu nih hin a leng rua ti le zan lei ah inn le inn phiat ding in chaw hong kai le kan na thut ko ti le o ti le zia rawl hong ei lo ti le rawl ei maza ka ti le thaithawh ka ei le ei lo thei lo khin zan lei pahnih thiang te na he Bible ca hi a rel bak hin ka rak rel. Cucu BTA ka kai lio le thawngtha ka chim ka mu. Le ka nu nih hi tiang tiang na rel ahcun ke a rak ka ti le ka thluak hna hman lo lai ka rak phang. Le cucu kai thok ka bia ka chim bia mu. Le cuticun ka um le amah belte cu BD kan hong kai MTA kan hong kai le Pathian rian kan hong tuan tikah hin nihin ni ah hin kha bantuk khan rawl zong ka ul kho ti lo. Cun Baibal ca zong kha a dihlak te khan ka rel kho ti lo. Amah belte cu Galati ka rel si le Galati, Rom ka rel si le Rom. Takhan keimah nih khan le a tawinak tein keimah le Pathian karlak pehtlaihnak kha keimah le Pathian karlak pehtlaihnak kha zeitin a hau cang tiah cun time management a hau cang. Kha cawn hau mi si. Khrihfa nih kan ṭhan khawhnak hnga ding caah timi kha mu. Le thawngṭha chimnak zong ka chimmi cu tawi tein ka van chim lai i a kan ngaitu pawl zong nih kan theih dingmi cu thawngṭha ka chim ka chim lengmang mi cu thlaici pakhat khi mu thlaici pakhat khi lai lei in lo thlomi kan si caah lo thlo in kan tahchunh a si ahcun thlaici kan van thlak bak le thlaici a khohtertu dingah khin ṭhal ruah kan hngah cu mu faruah thawh khi faruah thawh hong hrang le thingkung te hna ngen a van khiah duahmah le vabu van choih cu mu mah khi ṭhal ruah faruah thawh ruah hong hrang mi nih khan thlai kha a kheuhter kha le mah cu thlarau lei kan ram i ka hmuh ning ka tahchunh mi cu camping crusade ti bantuk le tu bantuk i hallelujah voi 70 auter ti bantuk lam hna i emotion a tlik hna tlikter ti bantuk kekkuai lakin khan na sul i phuang ko ti kha piangthar lomi thlaici kheuh ka van chim bantuk khan mu piangthar lomi hna hram hrami tlaih i khat an van kheuhnak ding ah khan kha kha a ṭha tuk ve mi si le ṭhal ruah ka tahchunh mi si voi khat ṭhangnak kha a van fiang fiang hnga dek maw le kha ca khan atu i khi Pentecostal movement mu atu ka van chim mi kekkuai lakin thla cam ti bantuk kha bantuk pawl kha khi Pathian dawtnak a hngal rih lomi thlai kan van ci i a voi khat kheuhnak ka chim bantuk khan camping te hna i khat i ti kha a hrang namnak Pathian dawt a hngal lomi an hngalh khawh ve nak hnga zutama te hna kehkuainak ding caah a ṭha bak ve mi si. Sihmanhsehlaw atu ka van chimmi te kha zeidah si ve tiah cun thlai khi a kheuh hnu ah khin ṭhal ruah tam tuk a sur ahcun a rawk dih lai. Thlai ṭhannak ding ah khin zei ruah dah kan hngah tiah cun fur ruah dawh kan hngah cu. Le cucaah kan van pianthar i kan kehkuai i kan van pianthar hnu ah khin kanmah le Pathian karlak pehtlaihnak kha thlacam nun kan neih hau. Atu ka chim te thlacam te kan neih ahcun thlai kha fur ruah nih a ṭhanter bantuk in personal keimah le Pathian karlak pehtlaihnak te thlacam nun kha fur ruah he kan chim a si ahcun pianthar hnu i Nun ṭhannak ding cu thlacam nun neih bak hau. Thlacam nun neih lo cun nun a rocar. Le cu caah amah belte cu rawl ul in thla ka va cam khawh ti lo caah khan term management chungah khan keimah nih nikhat ah ma cu zah te thla ka cam la timi te kha ka nei peng. Le kei hi ih lai thlacam hna ka hmang lo cu. Ih lai hna hin ihkhun te hna hin chikhat te van thudi tuk ti thlacam ka hmang lo. Kan nu nih Pathian rian ṭuanpi ih lai zong ah thla na cam lo ti. Ihkhun ka phak hlan ah ka ih hlan i ca ka rel i ihkhun ka phak hlan ah minute pahra ka cam la. Atu ka chim bantuk khan keimah le Pathian kai pehtlaihnak nazi 24 chungah khan quiet time timi te kha mu keimah personal le Pathian kai pehtlaihnak caan te kha kaan dah ka pek hau. Le mirang pawl nih cun nikhat i caan an hmanmi chungah khan an ciama i caan ah caan an pek. An pi ngai hi caan ah caan an pek. An pawcawmnak caah caan an pek. Laimi cu khatin kan ṭhen lo cu. Le cu caah atu cu rawl voi tampi ka ul ti lo. Cun rawl ul zong ni khat ni zong thlak cam kho ti lo. Amah belte zeitluk crusade ka tuah hmanh ah rawl ei lai le i lai lawng si lo. Nikhat ah hin Pathian le keimah karlak pehtlaihnak thlacam caan te kha mi theih lo ah caan tim zong ka cam ko la. Le khat te kha keimah nih khan ka zulh ding mi timetable te kha ka taksa ca i ka herh bantuk tein Pathian le keimah karlak ca te kha ka pek peng. Le cucun ka pianthar ka tein thawngṭha chimnak zong ah ka chim i ka pianthar ka te hin pakhat Pathian nih rak ka hngalhter rua tiah ka ruah ve mi pakhat cu ka pianthar ka te hin thla ni khat a si ahcun phungthluk bia dal khat khi ka rel. Bible ca dang ka rel hlan ah mu cucun thlathar ni hnih si ahcun phungthluk bia dal hnih cu hnu law law a dang kha ka rel. Le kha ti khan phungthluk bia kha kum nga hrawng ka rel ahcun phungthluk bia kha cauk chung lawng um ti lo hin hika hin a um. O kha bantuk khan time management ti bantuk kha taksa i sipuai i kan cawn i chiamai ta kan cawn bantuk te khan thlarau lei zong khan cawn hau. Cucu thiang thlarau kha Jesuh nih zeizong vialte an cawnpiak hna lai timi ah khan caan hman ding tiang kha. Le atu hna hi a ngai te ti ahcun hi nan ka theih ko. Ka tlawng ka vak tuk tikah catial hna cu a fawi bak lo cu. Amah belte in tu ka chim bantukin Pathian le keimah kha lak ka tial ve lai ti i hramhram i caan kha keimah nih ka suai lo i keimah nih ka tenh lo ahcun cauk pakhat tialnak caan zong kan nei bak lo cu. Kha bantuk chung te khan keimah nih khan caan kha ka hman peng. Cu vial si seh law. Le cucaah cu a sem an timi cu Pathian bia a theihmi hi a cauk relmi hna ṭha tuk le si ko la ti bantukin Europe nih an rak ka hal lio ah khan Pathian biathliang hngalhnak a secret hong kan chim seh hei ti bantuk mu an ṭial le zeihmanh Pathian biathli ka hngalhnak secret ka hngalh hawi hna i ka hngalhnak deuh ding khan ka rel deuhmi cauk ṭha zong um hlei lo zeicahtiah cauk cu kan rel cio ko hna cu Pathian rian ṭuantu nih cun amah belte pakhat te chim ka duhmi cu Pathian nih chimtu ding ah a ka thim caah ka miphun hna nih hngal seh ti a duhmi kha cu a ka hngalhter ko. Vanlawng kai cit lio zong ah ka ruah lo pi zong khan a ka hngalhter ko. Ka cawn pah cu ti mi ka cawn piak cuahmah lio zong ah khin khi mah cu mah hi ai pehtlai timi kha cucun Thiang Thlarau laksawng ah khan kha biathli hngalh khawh ai tel cu. Le cu te cu Bawipa nih Thiang Thlarau laksawng ah khan a ka pek ve tiah ka hei ruah. Le ka innchungkhar ka zohkhenh ning tu cu ka zohkhenh kho lo. Ka innchungkhar hi le ka zoh ka zohkhenh kho lo ka tlawng vak tuk le ka innchungkhar hi caan zong ka pe tuk hna lo le ka va um caan hmanh ah khin chungkhar pumhnak tete zarkhat i voikhat kan tuah zong ah khin kan nu nih midang lawnglawng bia ṭha na cawnpiak hna le na fale chungkhar zong bia ṭha na kan chim le kan cawnpiak ve ti le chungkhar pumhnak ah hin i cawnpiak sa si lo ka ti. Chungkhar pumhnak ah he te nan fale nan cawnpiak tuk hna le nan sik tuk hna le fale nih chungkhar pum zong zet viar chungkhar kan van pum lai ti a ka sik ṭhan ko la ti phun i hmaichia nawn i um kha chungkhar pumhnak kha bantuk tuah phung si lo ka ti le chungkhar pumhnak kan tuah si le kei cu hla kan sa, hla fungkhat kan sa, cun tuan deuh cu ka fale pawl kha Bible ca kan rak relter tawn hna, cun thlacamnak kan nei, kan thla thla kan cam, Bawipa thangṭhatnak thluachuah thangṭhatnak hla kan sa, Bawipa thlacamnak in kan dihter. Cu ti peng cun chungkhar pumnak ah ka fale pakhat hmanh cucu tuah tuah hlah tiah ka cawnpiak rih hna lo. Le a herhmi tete pumpak tete hi ti ka chimhmi hna dah ti lo cu. Le chungkhar kha zei Pathian nih na hruai hna tiah khan ka hruai kho bak hna lo hi tu tiang cu le ka hruai khawhmi hna te cu atu i phungthluk bia ka chimmi te hna ka fale kha rel ve u tiah ka ti hna le kan an va rel taktak le rel taktak lo zong ka thei rih lo hi. Le cu te cu chungkhar lei ah hin caan ka pe kho lo ngai cu ka tlawn lo ni khat i chungkhar pumhnak tuah zong hi na ngai lo tuk hei ti sik phun kha ka ti rih lo he. Siseh, siseh, kan i lawm tuk. Tunai i example na lakmi tete zong kha a detail tuk hringhran a fiang thlang tuk. Eh ka van pe ta rih lai example ka lak mi kha ka dong lo ka hoi. Atu i fur ruah fur ruah tiang ka chim kha mu. Le fur ruah a hong dih bak khin fang an van om khi aw. Fang an van om le fang an van om ah khin fur ruah kan hngak ti lo cu. Le mah khi fang a van vui bak khin khuasik ruah a sur lo ahcun fang khi a hi tam. Khi Laimi kan fe khawnak ding ca mu. Fang khi a hi a tam i cucaah thlasik ruah khuasik ruah a surmi nih khin fang a om hnu i a thatter. Le mah khi hnu khin thei tha kan zun. Le cuti si ahcun thlai a keuh in thlai hi ṭhal a keuh thlai a keuh in a theipar ṭha kan zunnak dingah khan ṭhal ruah le ti faruah thawk timi ṭhal ruah le fur ruah le khuasik ruah nih a kan toih. Mah cu kha a zatawk tein a sur lawnglawng ah thei ṭha a tlai. Le cucaah cun khuasik ruah ka van timi te kha thei ṭha kan tlai khawhnak hnga ding caah cun thangṭhat lawng si lo thlacam lawng si lo Pathian biatak hi Baibal ca hi kan thlah bak lo hau. Le cucaah a tawimi te cu ka chim ahcun thangṭhatnak lawng te hla lawng te le lam lawng te le thangṭhatnak lawng te na kal peng ahcun biatak le tak lo pakhat zong na thei la lo. Cun thla lawng te na cam ahcun thla lawng te na cam ahcun kha nangmah santlaihnak nai hmu la le midang santlaih lonak lawng te na hmu la le kha thla lawng te na cam peng i Pathian biatak na hngalh lo ahcun atu ka chimmi kha si. Ruah phun thum ka chimmi kha ṭhal ruah tam tuk zong a ṭha lo, fur ruah tam tuk zong a ṭha lo. Fur ruah tam tuk sur selaw kan fang kiak dih la. Cucaah cun ruah hi thlai ṭha a kheuh khawhnak hnga ruah hi a tawk zawn te dawh Pathian nih a surter cu. Cucaah Khrihfa pakhat nih thei ṭha kan tlai khawhnak hnga ding caah hin pianthar lawng a za lo, thangṭhat lawng a za lo, thlacam lawng a za lo, biatak hrimhrim zong hi kan hngalh a hau. Cu biatak na hngalh hnu ahcun nangmah na sual na hngalh lawng si lo, Pathian biatak ṭha tein na hngalh ahcun midang a sualmi hna ruahthiamnak tiang khin a hmuh hna la. Aw, theihthiamnak tiang khan pek lai. A ngaingai te tiah cun Efesa a chimmi ah khan ral kan teinak taktak cu thlarau ral thuam tling a ti ah khan a donghnak ah a chim thluahmah le a donghnak ah zeiti cucaah kan ralpa kan va teinak ding ahcun Pathian biatak vainam kha i lak u ti si. Le cucaah cun thla lawngte kan cam i rawl lawngte kan ul i Bible ca hna Pathian biatak kha kan rel lo kan hngal lo cawn duhnak zong kan neih lo ahcun tuan i ka chimmi kha Pathian duhnak nakin Pathian deuh te la. Aw ti tikah hna in mu. Le cucaah cun khate kha a pali ning te khan khi balance te khan kal lawng lawng ah hin kan Khrihfa nun thei tlai hi ai dawh lai ti kha ka example cu na van ka theih ta ṭhan le kai lawm kha. Si ka pa peng ṭha tuk hringhran. Hei he za peng thaizing he nai thawh la ma? Kai thawh la. Nazi pezat na kal la? Pasarih in ka hin kan chuak la le pakua le minute pahra hrawng kan zuang te la. Cuti sia cun atu hi pahra le cheu sile hleikhat tiang ma kan kal la. Hleikhat tiang cu poi lem lo. Thai i hi behel deng panga hrawng hrang a nei le lenh tak cu sa thiam la lo. Sasa kha bete. Siseh elaw sia cun a donghnak bik ah khan ka vun in hal la le tunai na van chimmi kha a ṭha tuk hringhran. I pum zong hi i dawt thiam hau. Time management zong hi thlarau lei puitling sinak ding ah hin a biapi tukmi si. Cu pinah thlacam le Bible rel hi hriamnam ṭha tak a si timi kha na vun kan fianh le lunglawmhnak tampi kan ngei. I rawl ulhnak kong na vun chim caah khan ti rawl ulhnak lei ah khan question ah khan ka kal la le rawl ulh thlacam hi zumtu nun ah zeitluk in dah a biapit cun rawl ulhnak in kan comi laksawng kha ai dang cio la la khi khi nang nih na comi te um ve maw rawl ulhnak hmang in na comi laksawng a um ve maw kha kha sharing na rak kan tuah kho hnga maw? Rawl ulhnak thawngin ka comi laksawng cu ka thei lo. Le cun rawl ulh timi hi zei ruangah dah kan ulh timi kha maw? Zei ruangah dah kan ulh? Rawl ulh sullam hi zeidah a si ti kha tawi tein ka van fianter lai i rawl ulh timi hi duhnak langhter a si. Maw rawl ulh hi zeitluk in dah kan duh timi kha lei Kawl holh in kan chim si ahcun rawl ulh hi sandah piah a si. Kha rawl ulh hi sandah piah lo si cu. Atu Delhi kong ka chim la maw? Delhi kan Laimi nih khan UN card an rak duh tuk caah UN zung hmai ah nithum chung rawl ei loin UN card kan pe u an rak ti cu. Kha cu zei ruang dah rawl an ul? UN card an duh tuknak kha rawl ulnak in an langhter. Le cuti si ahcun zei ruangah dah Pathian sinah rawl kan ul? Khate kha a pakhatnak kan theih dingmi si. Le rawl ulh hi tahchunhnak ah khi zapi kan fian khawhnak hnga ding ca pakhat te ka van chim lai i tahchunhnak ka fa nih khan a duhmi a ka hal a ka hal i ka tuah piak lo le rawl a nuar cu. Zei ruangah dah a rawl a nuar ti ahcun a ka halmi a duh tukmi ka pek lomi kha a duh tuknak langhternak khan a rawl ei duh lo cu. Le kha le kha kha rawl nuar mu a ngaingai tin rawl ul nih a sawhmi cu mah kha bak kha si. Le cu ti si ahcun zei ruangah dah rawl hi kan ul? Tahchunhnak ah rawl ul a ṭhatnak cu tuan i ka van chim mi te kha kuak te hna, zu te hna kan i phiat khawh lomi kha rawl ka ulnak in laksawng si loin rawl ka ulnak in ka tei khawh lomi kuak a rak ka tei piaknak cu rawl ka ulnak kha si. Le a si ahcun rawl ul paoh in kuak phiat khawh si maw? Si naisai hlah. Zeite kha Pathian nih a zoh ti ahcun kan ulhnak lungthin kha si. Kan theih dingmi cu mu kha le kuak cu kai phiat tim lengmang kai phiat kho ti lo. Rawl ka ulmi cu Bawipa kuak hi keimah ṭhawnnak in phiat kai tim kai phiat ko lo. Kai phiat khawhnak ding a si ahcun ka nunnak ca i ka ei tawnmi ti le rawl zong hi ei lo in ka um ko lai tiah kuak phiat ka duhnak le ka nunnak ca i ka herh bekmi ti rawl kha ka ti rawl kha first priority ah chia ti loin first ah chia ti loin rawl ka ulh duh tuk sorry kuak ka phiat duh tuknak kha fak deuh in ka neihmi kha Pathian a ka theihthiam piak. Cucaah phiat duhnak zei ka neih ti ahcun ka paw ca i ka taksa ca a herhmi ti rawl zong ei lo tiang in kuak phiat hi ka duh dakaw tiah thla ka cam ahcun ka duhnak kha Thiang Thlarau nih a ka theihpiak. Thiang Thlarau nih a ka bawmh. Le cucun taksa hrimhrim zong in zu te hna kuak te hna hi nithum chung rawl kan ul ahcun kan chung i a ummi kuak dat le zu dat te pawl kha rawl kan ei ti lo tikah ti tampi kan din tikah khani khan lenglei ah zunpi ah zunte ah a fenter a fenter ti tikah khan tei a fawi. Zeicaah zei ruang dah kuak cu ka hlam? Ka chung i ummi kuak dat nih khan kuak cu a hlam cu. Zei ruang dah zu cu ka hlam? Ka chung i ummi zu dat nih khan zu ka hlam cu. Kha te kan duhnak kha a fah tikah Thiang Thlarau bawmhnak kan hal ahcun Pathian nih khan kha kan duhnak te hmang khan a kan teipiak. Le kha mi cheu nih thluachuah an duh tuk ahcun an ul ko lai te. Si lo maw? Thluachuah an duh tuk ahcun thluachuah ka duh tuk ti le rawl ahcun khat tiang i kan hal. Pathian zong a hmai zong ka khap lo. Nihin ni a ka pek cangmi hi zeihmanh ka nei lo nain nihin ni a ka pek cangmi han kai lawm tuk. Bawipa ṭha inn ka pe ko, motor ka pe ko ti i Pathian kha va nuar hnawh ding tiangin thluachuah hong ka pe ko tiin ni 40 ul ding tiangin ni 14 ul ding tiangin khat tiang i thluachuah duh i Pathian ka va nawlnak ding kha khat lei kam ka chim duh si ti. Zeihmanh kan ei lo cu mu. Asina belte in kan ulhmi kha zeidah kan ulh hnawh? A cheu nih mah kha kha um ṭung loin a rawl ul paoh kha thluachuahnak a si ti bantuk, rawl ul lo hei ti bantuk paoh kha a si lo mi si. Le atu ah hin tette khan mi tete nih hin nan ngaih kan ngaih kan ngaih le rawl ul i thluachuah an hmuhnak kong an chem le a ul i a hmu lomi le a ul i ai rawkmi vialte kong i hohmanh nih an chim ti lo cu. Kha caah khan mi lungthawhternak ding men sawhsawh in a hrampi taktak lungput kha zei dah si tiah hngalh ṭung lo khan ti sawsawh kha si lo cu. Pumpak in nihin ni ah saya pa thluachuah hmunak sen ti le zam hi ka rak ul le zeihmanh hi ka lam a thluang hlei lo tiah hin pumpak in message a ka kuami le phone a ka chawnmi hi ti cawk lo an um. Cu tikah ka chimmi hna cu na rak ul lio ah zeidah na lungput si tiah ka ti ko cu. Kan lungput a hmaan lo ahcun atu atu ka chimmi te kha a rawl ul paoh kha thluachuahnak zong a si lo, a rawl ul paoh kha khuachia ṭhawl khawhnak zong a si lo, rawl ul paoh kha tangdornak zong si lo cu. Lungput te kha le cucaah a tawinak ka chim duhmi cu rawl kan ulhmi cu zei dah si ti ahcun rawl kan ulh i kan va halmi te kha zeitluk in dah kan duh ti kha kan san dah a pin piah timi kha Pathian sinah kan hei langhternak kha si. Cute cu Pathian nih kan duhnak tu kha kan theihpiak si le Thiang Thlarau nih a kan bawmh i cu ruangah kan tei khawh bia khi si ti kha tawinak tein ka chim sala ka lawm. Fiang tuk kai lawm. Atu na usung ka vun in hal la le donghnak bik cun u ṭha nih khan caan rak lak ve cang la le te khan kan donghter te ko la. Le a donghnak bik ah hal kan duhmi cu ti Marka 3:28 29 chungah ummi Hihi va philh hlah u, minung hi an sualnak vialte le thil ṭhalo an chimmi vialte ngaihthiam khawh an si ko lai, sihmanhsehlaw Thiang Thlarau ralchanh in bia ṭhalo a chimmi cu zeitik hmanh ah ngaihthiam khawh an si lai lo. Zeicahtiah a zungzal in a hmunmi sualnak kha an tuah cang tiah a ti ti kha kan hmuh. I Pathian nih a ngaihthiam khawh lomi sualnak ah hin Thiang Thlarau ralchanh in bia ṭhalo chim a timi zawn ah hin Thiang Thlarau va doh khi mah a chim duhmi a si. Bia ṭhalo ralchanh i bia ṭhalo va chim kha cu va doh he khan ai khat ko la la ti khi khi zeitindah nang nih na na hmuh ve ning a si? Kai lawm. Pathian hi caan nih uk lo cu mu. Pathian hi caan nih a uk lo i Daniel ah ka chim a voi khan ah ka chim. Pathian hi caan nih a uk lo. Pathian caah cun atu caan a um lo, hmailei caan a um lo, a liamcia caan a um lo. Anih cu caan rikhiahmi tangah ummi kha si lo. Sihmanhsehlaw tuan i ka van chim lengmangmi vulei ser hlan i thami tuufa nangmah le keimah khamhnak ding i Jesuh a kan peknak dingah khan minung nih Pathian tinhmi kan hngalh khawhnak hnga ding caah Genesis kan zoh a si ahcun nika le thlapa le arfi a sermi tiang hmanh khi Pathian nih ai tinhmi tikcu le caan kha minung nih kan rel i kan hngalh khawhnak hnga caah ti, ti si cu mu. Le cu caah ka van chim duhmi cu a chan a chan kan hei ti caah mu Jesuh chuah hlan vialte ah khan tuan zong ka chim profet hna hmang in siseh nawlbia hmang in siseh Pathian nih khan a duhnak kha a hngalhter hna Israel mi kha kha lio ah khan Israel mi nih Pathian an doh ko milem zong an biak ko lai sihmanhsehlaw caan hmadung bik a si rih lo Le pa chan i fapa chan i thiang thlarau chan i ti kan fian khawh nakhnga kan hei chim bia mu kha kha biafang kha. Le cu caah cun Jesuh chuah hlan ah khan Pathian nih a duhmi le duh lomi kha nawlbia hmang in siseh, profet hmang seh a hngalhter hna. Mah zum lomi zong kha Pathian nih a ngaihthiam hna. Ngaihthiam caan um rih cu fapa Jesuh kan pek rih cu. A thiam maw? Pro nawlbia a rak buarmi le profet bia a rak ngai lomi zong kha Jesuh nun chungah khan ngaihthiamnak caan um rih. Le Jesuh Jesuh a dohtu hna hmanh kha vailam i a khenh chihtu hna hmanh kha kan sual aiawh ah Jesuh a thih caah Jesuh thihnak ah khan ngaihthiamnak um rih. Atu hi zei caan? Thiang Thlarau caan si. Thiang Thlarau caan i thawngṭha kan zumh ti lo i Thiang Thlarau caan i kan cohlan ti lo ahcun caan dang a um ti lo ti a chimnak si. Holh thei lo doh he zong ai sai lo. Hallelujah pom le pom lo he zong ai sai lo. Thiang Thlarau ralchan in chim timi cu atu hi vel ngeihnak caan hmadung bik si. Atu vel ngeihnak caan hmadung bik i a zum ti lomi kha caan dang a um ti lo dakaw a timi si. A va thiam maw? Jesuh chuah hlan i Pathian nawl a ngai lomi misual hmanh kha Jesuh chuah na thih karlak ngaihthiamnak caan um rih. Jesuh a chuah na thih karlak i a zum lomi hmanh kha atu hi Jesuh thih hnu in atu vel ngeihnak caan atu kan hmanmi caan hi um rih. Hi Thiang Thlarau caan kan timi i a zum ti lomi cu caan dang khi a va um ti lo ti khi ngaihthiam khawh an si ti lo cu ngaihthiamnak ding caan cu a va um ti lo cu te. Atu tham ahcun ngaihthiamnak caan a si rih caah nihin i zeitluk i Pathian a thangchiatmi zong a thih lai ah tahchunnak chin bia a thih lai ah ai ngaihchih ahcun zei ngaihthiamnak caan um rih cu ngaihthiam khawh lo sual ti kha a um lo ngaihchihnak caan si rih cu cucaah atu caan vel ngeihnak caan i an i ngaihchih lo i an zumh ve lo belte ahcun caan dang kha a um ti lo dakaw tiah Jesuh nih a chimmi si. Siseh ka pa peng kan i lawm tuk. U ṭhan caan ah u ṭha kut ah kan vun hluai.